Dyma'r myfyrdod ar gyfer Mawrth y Degfed, sef Sul y Mame, a dwi'n dechrau gyda salm fodern gan Rhys Nicholas i'r fam. I bwy y rhoddwyd cyfrinach, a phwy a gafodd ddealltwriaeth mewn helaethrwydd. Pwy a bertha heb ddanod ac a weina heb gwyn. Gan bwy y ceir amynedd a sefydlogrwydd, a phwy o wnaeth gelfyddyd o ymgynnal. Yr hon ar oes yr arglwydd yn angor i deulu ac yn amddiffynfa i gartref. Gwyn ei byd yr rhai a brofodd diriondeb mam, ac a feithrinwyd yng nghysgod ei dioddef garwch. Fel brenhines ar ei theyrnas, felly y llywodraethar ei heilwyd, gyda threidd garwch gweld, a'i ffriod a'i phlant a ymgysurant o'i phlegyd. Ynddi, y mae gwarineb yn ben, a doethineb yn safon, ac ni fetha neu dirnadaeth, ei chariad a geidw ddrysau yn agored. Hi a wylia wrth weli heb gyfrir oriau. Hi a ddiddanar ei ddilyn ac a gerddar an ystywallt, ac a'i mawliau i'w delw ei hun. Yr arglwydd yn ei ddoethineb, a roes i famau'r ddeiar, synwyr a deall da. A hwy aroddan ti gymdeithas, ei chalon. Wel, am destun wy'n troi, a ti'n o lyfrau'r merched at lyfr Esther. Seithfed benod ar 10 adnod, felly crogwyd Haman, ar y crocbren y barataodd ar gyfer Mordecai. Mae 2 lyfr yn yr Hen Testament ag enwau gwragedd arnyn nhw, a mae'n addas bod ni'n troi atyn nhw ar Sul y Mame, llyfr Ruth a llyfr Esther. Yn credu fod y stori am Ruth yn fwy cyfarwydd i fwyafrif cynulleidfa ledled Cymru. Ond mae stori Esther yn un o'r storiau mwyaf diddorol yn yr Hen Testament. Wedi ysgrifennu'n dda, mae'n darllen fel nofel. Mae'r stori'n dechrau gyda'r brenin Ahasferus, brenin Persia, yn cynnal gwledd frenhinol fawreddog. Fe geir yr hanes yn fanwl yn adnod 6 a 7. Yr oedd yn oleni gwyn a glas wedi'i rhwymo a llinynau, a sidan a phorffor wrth gadwynau arian ar golofnau marmor. Yr oedd yn o weliau o air ac arian ar lawr o'r isial, marmor, alabaster a glasfaen gwerthfawr. Yr oedd cwpanau air o wahanol fathau i yfed ohonynt, ac yr oedd digonedd o win trwy helioni'r brenin. Pan oedd y wledd fawr ar ei hichaf a'r sbri a'r hwyl yn ei anterth, mae'r brenin yn gorchymyn cyrchu'r frenhines ffasti i ymddangos ger ei fron, ond mae hi yn gwrthod i fyddhau. Parodd hyn bembleth i'r brenin, ac fe ymgynghorodd Ahasferus a'i gynghorwyr. Beth ddylen ni wneud, mae hyn yn sarhad. Canlyniad yr ymgynghori oedd ffurfio un o ddeddfau y mediad a'r Persiaid ar unwaith, yn sicrhau fod pob dyn, beth bynnag ei iaith, yn feistr ar ei di ei hun. Rhag ofn i'r holl bragedd gymryd ffasti'n esiampl. Dyna'r cefndir. 5 ffasti o ffafr y brenin. Dyna ddechrau'n stori. Wrth gwrs, roedd rhaid cael un i gymryd ei lle, brenhines newydd. Yn ninas Susan, yr oedd iddew o'r enw Mordecai, un o blant y geithglyd. Roedd Mordecai wedi magu ei nyth Esther wedi iddi hi golli ar ei eni. Bu Mordecai yn dyner ac yn anwyl ei ofal ohoni. Roedd Esther felly yn ferch am ddifad mewn gwlad estron. Ond pan gymerwyd Esther i'r palas gyda'r merched eraill, ni ddywedwyd mae ei ddewes oedd hi ar ôl chymyn Mordecai. Wel, i dorri stori hir yn fyr, Esther a ddewiswyd wrth gwrs. Hi dderbyniodd ffafr y brenin ac fe goronwyd Esther. Yna daw cymeriad cryf arall i'r llwyfan, Haman. Dyn galluog a ddringodd i fod yn brif weinidog, ond dyn balch a ffroen uchel iawn, fel nifer o brif weinidogion siŵr o fod. Mwyn ennill ei ffafr, roedd pawb a'i heibio iddo yn penlinio, a'i falchder trahau symynu fod Haman yn mwynhau hyn yn fawr iawn. Ond gwrthododd Mordecai benlinio wrth gwrs. Roedd Mordecai ni ddew balch, ni phenliniau i unrhyw ddyn. Roedd hyn yn gwylltio Haman, a doedd e ddim am godau law at Mordecai gan mai ymostwng i iddew fyddai hynny.
Wedi dweud hynny roedd yn benderfynol o ddial arno. Bu'n pendroni yn hir cyn taro ar gynllun. Aeth at y brenin gyda chwyn yn erbyn yr Iddewon. Y mae yna genedl wedi ei chwalu a'i gwasgaru ymhlith y bobloedd yn holl daleithiad y deyrnas sy'n ei chadw ei hun ar wahân. Y mae ei cyfreithiau'n wahanol i rai pawb arall, ac nid ydynt yn cadw cyfreithiau'r brenin, nid yw lles y brenin ei goddef. Fe lwyddodd Haman i ddarbwyllo'r brenin wrth gwrs. Fe roddodd y brenin ei fodrwydd o, gan roedd o'r hawl i wneud fel y mynnau. Aeth Haman gartre'n hapus a buan iawn yr aeth gorchymyn drwy'r holl dir i gyhoeddi. Rhaid dinistrio lladd a difetha'r holl Iddewon ieuanc a hen yn blant ac yn wragedd. Roedd Haman yn hapus wrth gwrs, a Mordecai druan yn ofid i gyd. Does rhyfedd fod Mordecai yn gofidio, gan fod Haman yn gorchymyn yn y 40 o bennod 5. Gwyneler grocbren, 100 cifydd o uchder, ac yn y bore dywed wrth y brenin am grogi Mordecai arno. Aeth Esther at y brenin yn sgil hyn, a chyfadde mae ei ddewis oedd hi, ac yn biliodd ar ran ei phobl. Fe lwyddodd i brofi twyll Haman i'r brenin, ac fe lwyddodd Esther i argyhoeddi ahas fferus. Digiodd hwnnw gyda Haman am ei dwyllo, pan glywodd am y crocbren. A pan glywodd i Haman i baratoi ar gyfer Mordecai, gorchymodd grogi Haman ei hunan ar y pren hwnnw. Felly crogwyd Haman ar y crocbren a baratodd ar gyfer Mordecai. Mae mwy o'r stori wrth gwrs, ond digon ar gyfer ein testun ni heddiw i'w aros fyna. Mae'n bwysig nodi Haman gael ei ddryllio gan yr union beth a fwrddiadodd ef i ddryllio Mordecai. Roedd un peth yn dod yn amlwg i mi o'r stori hon, o edrych ar y hanes Haman. Gwelwn hyn. Mae canlyniadau un gweithredoedd. Nid meddwl yn unig wnaeth Haman, ond fe weithredodd. Fe baratodd ac fe wnaeth. Pan oedd y bechgyn gartregon llwyddiannus mewn treialon rygbi, na rwain at ei cynnwys yn Hyrfannau Ysgolion Cymru, o'n i'n dueddol i sgrifennu'r un cyfarchiad ym mob cerdyn llongyfarch. Geiriad roddodd fy nhad wrth ei lawer gwaith, os nad yn yr un cyd-destun. Ti gei yn ôl yr hyn a wnei, os bydd y daith i'r dydd, y dydd a gei. Ffordd y Beibl o ddweud hyn yw, beth bynnag a heio dyn, hynny a fed e fe. Derbyniwn hyn yn llawen ym byd natur, fe heir ar had, ac fe fydd y ffrwyth o'r un natur ar hedyn. Os planwn ni letys, letys gewn ni a dim arall. Os planwch chi cennin pedr fydd yn tyfu. Dysgu mae'r Beibl fod hyn yn wir yn ein bywydau hefyd. Yr hwn sydd yn hau i'w gnawd ei hun o'r cnawd a fed lygredigaeth, eithir yr hwn sydd yn hau'r ysbryd, o'r ysbryd a fed fywyd tragwyddol. Beth bynnag mae dyn yn hau yn ystod ei fywyd, mae'n siŵr o fedi. Ie, beth bynnag mae dyn yn hau. Mae canlyniadau'r hyn a wnawn, a bydd rhaid i ni fedi'r cynheuaf hwnnw, boed ddrwg neu dda. Fel y bydd rhaid i Haman. Casineb, cynllwynio, lladd, dyna'r hadau a heodd Haman, a gwelwn na derfyn ei hanes, mae dyna a fedodd. Ti gei yn ôl yr hyn a wnei. Mae canlyniadau'n dilyn i ni'n hunain, ond yn aml, mae canlyniadau eraill oherwydd yr hyn a wnawn, bainau da neu ddrwg fydd ein gweithredoedd. Roedd cyfeillgarwch Dafydd a Jonathan yn y Beibl yn ddihareb. Bu farw Jonathan, a chofiodd Dafydd a ddewid ei ieuenctid a wnaethant i fod yn dda i deuluodd ei gilydd. Daeth Dafydd o hyd i fab cloff Jonathan, Mephiboseth, a gwnaeth bopeth iddo. Nad oedd yn ei adnabod cynt pam felly, mwyn Jonathan. Derbyniodd y mab ddaioni a chariad oherwydd fod ei dad wedi hau daioni a chariad. Stori drist oedd gollwng y bom dieflig ar drigolion Hiroshima a Nagasaki. Am ddegawdau ar ôl hynny bu plant yn cael ei geni yn o anam ar ei cyrff. Heodd dynion hadau ofnadwy, a phlant i niwed yn medi'r cynheuaf yn ei cyrff. Stori debyg oedd hi gyda Chernobyl, ar ddamwain erchyll fan honno yn yr orsaf niwclear yn 1986. Fforestydd cyfan a phlanhigion yn gwywo a marw, anifeiliaid yn cael clefydau erchyll ac yn marw. Mwyn ceisio deall yr hyn maen nhw wedi fedi, dyma sydd ar dudalen Wikipedia am Chernobyl.
Ukrainian officials estimate the area will not be safe for human life again for another 20,000 years. Heiwch yr had yn eich byw, a'ch gweithredoedd mewn llyfr bregethwr. Rhodian ffyrdd y galon ac yng ngolwg dy lygaid, ond gwybydd y geilo Duw di'r farn am hyn oll. Hynny yw, iawn, cewch ddewis, cewch fyw fel y mynoch, ond cofier, mae canlyniadau i'n gweithredoedd ni. Mae un peth arall yng ngeiriau'r testun y carw'n gyfeirio ato hefyd. Cafwyd buddigoliaeth trwy'r union beth fwriadwyd i goncro Mordecai. Y grocbren arbennig yma oedd rhoi diwedd ar Mordecai. Y grocbren hon oedd rhoi taw arno am byth. Y grocbren hon oedd rhoi diwedd arno. Ond nid oes paralel yma i hanes yr arglwydd Iesu. Cynlluniwyd, dweud celwydd paratoi yn fanwl. A'r fath lawenydd i welynion oedd gweld y groes yn cael ei chodi, a'r Iesu wedi ei groes chwilio arni. Hon oedd rhoi taw arno am byth. Hon oedd i'w ddryllio a'i goncro. Coron ddrain ar ei ben fel gwawd, picell fain ar ei diwedd arno. Ond, yn rawnwyn ar y groes fe droes y drain, cael balm o archoll ddofn y picell fain. Hwy a baratwasant y groes i'w dorri ac i'w orffenef, ond y groes a'i torodd hwy. Cafwyd buddigoliaeth trwy'r union beth fwriadwyd i goncro'r Iesu. Ond roedd rhain am wneud yn ddwbl siŵr, a phan oedd y disgyblion yn rhoi corff yr Iesu yn y bedd, iddynt at Peilat i ofyn am 20 milwyr i warchod y bedd. Ewch, medd Peilat, mae gen eich blismyn y deml, defnyddiwch rheini, ac felly y gwnaethant. Mae'n mawr a milwyr yn nid yn siŵr o'i goncro, ac nad ei oddi yno byth. Croes a bedd fwriadwyd gan allu'r tywyllwch i goncro Crist, ond yna'r union bethau ddaeth ar fuddigoliaeth fawr, yn rawnwyn ar y groes fe droes y drain, cael balm o archoll ddofn y bicell fain. Dyna faint ar rhyfeddod y groes. Trwy lygad ffydd cawn elfed, yn edrych i'r ardd ar fore'r trydydd dydd. Ac o weld, mae'n gofyn, pwy sydd gyda'r wawr yn rhodio rhwng y blodau yn yr ardd, i ddwylaw dyn ei hoelio. Welwyd neb erioed mor hardd. Iesu, hwn fi farw drosom ni. Oherwydd, ni allodd angau dydd al Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daith. Croes, bedd, maen, top security. Daeth drwy'r cyfan i gerdded ymhlith ei ddisgyblion. Clywyd sŵn ei draed yn esau at ei anwyl, ac os gwrandawn innau, ym mis Mawrth 2024, fe gliwn sŵn ei draed yn dod atom heddiw, gyda'r un neges, blant, tangnefedd i chwi, mwyn ei enw. Gawn ni orffen gyda gair o weddi. Ein tad mae'n sil y mama unwaith eto. Diwrnod i gofio'r fam sy'n rhoi ei hoes i gyd i'w phlant. Diolch i ti am famau'r byd, a rhai a wyr pa beth yw colli cwsg a chodi yn rhymder nos, a rhai a bertha'r cwbl oll mwyn ei plant, boed amser, arian ac iechyd os bydd rhaid. Gwyn ei byd, y fam ddi-gwyn. Gweddiw yn arglwydd os famau yn ein byd sy'n gorfod ffoi o'i cadtrefi, oherwydd rhyfel a chasineb yn ei gwlad. Gwenddiwn dros famau sydd yn gorfod edrych ar eu plant yn marw yn newyn. O arglwydd, dyroi ni fod yn barod i wneud beth bynnag allwn, i'w cynorthwyo ac i roi gwell byd iddynt. Diolch i ti fod ein mamau yno i esmwythau ein cur, i rannu yn ein llwyddiannau, i hwyluso ein taith trwy fywyd yn dilyn dy lwybr di. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.